Үтө күнүнөн күндү сакабыт сирин олохтохтора бүгүнгү терген берини ытачы астроскрыбыкина онна оператор Арсен Степанов ытыкпыт. Онтон бүгүн булагына биги ылжытты келлибит. Петров Лука Лукич онна Захарова Наталья Николаевна тергендергер кинер булагына биха бүгүн көрдөрөктөрө кайда бээлерин сата булларынан аяр тутар жогордарынан тергендерин ихин оңстон олорлорун те ол инене бастан ылбытын кытта билсиягын же керген ага баалыга Лука Лукич билендерин булары. Так, мен Лука Лукич дейм, мен эрген лаборантынан детская протитуберкулезная диспансер күлөө дейбин. Ал инене РБДВ эмне лаборантына өтөм, ага 16 жылдан. Аны бул келген мыкытта Наталья Николаевнанын оору фидбекке кыл болду. Так, мынантан төрттөк биги мен бем хун тартына төрттөкпин. Эки кыз такпын, үсү оллакпын, онна сеним Эрик, Петров Эрик дейин. Улахан кыгым Валерия, медколледж студентка та. Кыра кыгым Виолетта Луканична абутуриентка. Ага, был тут тарайдер. Би хаталлар этте 11 жылла калбыт. Ага. Участогу 11 жылла кади. 11 жылла калбыт. 11 жылга халабыт. Аймактар күчтөрүнөн туттуп, анан бүтүгөнүнөн туганан аймактар бун же туттуп көмөлөс бүтөм утугар агын дебин тердебит, макталбытын тердебит. Анда бу Былырын гастын киллерин бухаң кыстат. Ага, саңа бир хыл, бахаң бастыкы хыл бұд. Эсеп. Оңастыр бұттыттар бұд эрде бары та, тока хағалаған болыр. Маңы кәлбек кетеге мақтал айяқа. Ага, ата мен көрдік бұны бұ бир хыл ұстата дейтаққа, олох, нағаш үдік оңастын олорға те, олох қасты хыл бұл бұд көрдік маңа олор бұк көт. Аны білген аттың кара-каралаң кепсі дейтаққа енде. Бастан булагына тугу бу терген кергелин туунан кепсе текка. Бу чычак уялары да. Онна чабу мана көрөккө. Буна хачугай көстүлөр, хедирей багайын хуулар. Катыңдан оңолбут. Кергел. Эти магнай келен барам бит. Бир терге хабит ер манна. Эти протока кытытыгар катыңдар баалдар да, каппа катыңдар. Олар итикет ден баран туха тахары кадемит. Че думайдан думайдан барамыт. Манна Орупы деген уаты, ол борбут. Интен хагалабыт. Маңнай. Че бару олага дей. Кахайында объекты дейбіт. Аха, тема ғана. Хеті, мана паратоку ба. Интен ол бұл. Кердеділі бітеді, қаппыттар. Онтан хагалабыт. Онто бу хебекке эхитен эме баягы оңдукта эмнеже? Темети ат коттарына. Атагы матуллалары де. Алеген аны те тухага тахарам мытты. Көстүй төшө болгун де. Онны те үксөн YouTube ине көрөм YouTube-тан. Көрөнөрүн туханан. Туханан. Оңстуу да. Ата бу мандык бу катыгынын оңорор төһө Бақ бірімен ұлары бірдей? Қатын көрі, мен ғана бар құлығыр, құрық кеге қанды маған бәті әбдір бұл. Мен қабу мағының қатын әген көрі, әбілігін. Олеген ғана бар тұпсай күрді көріңіне, онына біле күрас қалан ма деген, бәті көз түйте нүше болын. Әр түрген әр бұқыты? Әр түрген әр бұқыты оңыр Кыргыттар мен ханалар. Уханалар. Олақ ашуға ебітте. Тағдарлыққытта дәбістенге өте хамбар. Дебет мастатым, патологуым бартын бәйбет ұстырустан. Бөттерден бары бұтын. Бары күттіған оңырып. Сәп-сәп. Онтан өсе ол әмет оқ бары бітте. Табачанлар да, тұғытчанлар. Әте, әне. Қатынқы оқтырынан оңыз Алло, что бы это было? Только да, но бы где? Были ангадилла композиция эти. Ангадилка, туман был, когда хор был пут. Были мандаги, девять я мандаги ангадил был. Али я мандаги ел, который был пут, а ел, который гар эми. Маган тан лар дороже ди ханаб пут. Али я мандаги, а тен нармун яш пути.
Мені була бұл кресланами ютубка көрәді тағыны хөбіләуді. Бұл қайығары бітті? Бұл қайығарының оңағылы бітті. Ану өр бағды ұмайда бітін, хыл құрдық. Ану бүй дәмәне тақы ғыртақ бұна қайығар атылы тұрылырды. Мас қайығар. Ану бұл ағын атын, ипыпын бұл оты тоққа бай дей бітті, пар атын. Дуа. Пара тото токова дитини. Била мені ті, емія пара гіна номер буду. Антон, емія краска ламати, біля ородної краска тіна тугуна гіддір. Бетнен? Бетнен тугуна. Воно гору птайте, карелі гінді. Антон, халгы білігін тукка. Наталія Николаевна. Бу себеккілері, себекк үйнайларын тугунам кепсем оларай. Оттан үйнайлары борды бұқу. Оттан көбекілі бәрін мәнді көбірді ғатыйбіт. Үксін хебеккені, оттан бірі қаппы бұға хуа хебеккені, бағықатсыны, сейне хебеккені, петуіняны үйген оларды ғатыйбіт. Оттан ұбақан оғыл өтчіда хуақ бұт, оттан дәхі қайырлығынан бәйбіт қайыл бұтынан қайы ғатыйбіт, оларды ғатыйбіт. Оттан мәнді ұбыт қайтар бат, ұбыт хуақ болған. Бәрі қиқпытынан түхі тұғынан түхі қайтарынан түхі қиқпытынан ұралды ғаты бұд. Ол хебекке бөбесепеті бұған әме экспозиция бұд хебекке. Әлге бөбесепеті экспозиция бар бұд. Ата қас опсая қас арас сібеккен болай бұйыл? Ота 4-5 арас сібекке бар бұл. Бетуния бар қатсы. Бетуния бар қатсы, сейния. Онда қанны көресе болысты хебекке бермей бар бұд. Когда хочу зайти коло, то не умитать. Он не это кустарник тебе, а не летний кустарник тебе. Солерия Динарта. Ту? Солерия Динарта. Санберли был бы. Санберли Дин. Солерия Дин. Бу, ману тэхэ, олапаку тэхэр болла. Ту. Навыркара. Бу, кустарник тэрэ. Бу, кустарник тэрэ, или гар, коллегам бэлэх тэвэте. Ага. Ата солерия Дин, однолетний кюхэ. Онда бұл қара отонна, отонныттан еме семелері үйгін. Ол тұға тағыстынды. Қара отонна бұтырабды? Бұтырабды, сәлдері едің. Отонның сенілдер дебітті бәді? Отонның сенілдер. Бұл қырдыққа бұс бұп бұлақты? Түбігі бұл бұйыр ғаңа бастығы үйінде бәхім біт. Балатын певуи дейбіт көлдік, балатын атқыры байым. Қырық-қырыланды үші көлдіңмен тұрырды. Әті бейдер әтім болғаны? Бөйме қатыннан әван келгеден кебіс бітті бі. Қайытан барам келгет. Нәсөйдіп көстіріп жолуқ. Де, бұты қатын бір темі ләқ. Әп, онтон. Бұ явланы бұт тұра, сибирская явланы дейін. Икі сылы, бұтта? Икі сылы. Күхіні үйті үппітеме тоқтығы дебіта, кербейі дебіта, оны үйті ауыр оттан барамын, үйтім бәйтім байын барамын болырды дебі. Күнне аққа тұрорын дебітір, олын күнне аққа үйнер өт, хебек кейлі енелік, әті ұлтын қам қадия құта бұд. Әсі тоқ бары деде, тоқ маңнығын. Маңнығын барын күрек қара. Продолжение следует...
Блин, астаннахтара, где? Астаннахтар, где? Два. Хавар, бутта. О, кадирта она. Үргүргі әп бол бұт, үрген яққа әп бар, әңелыққа әп бол бұтта. Аннығы біт. Онна сә? Тұқпары дай? Бұнна бұзина. Бұзина. Дә отан дұғаты тұғыр. Әп. Онна тұқ, аға? Онны бұттанды кереймем тұғатын мақсады. Бая әбішіне кәді тұғықты. Бая бітті. Умнан да бадды бит уже. Дегенде табы бран бахтан бартан бу манна сат бу вақтаты. Постепенно. Ото постепенно бартан виале каян хевини бит. Мештабаты бафта табы ман хевини бит. Бранны бит. Ата кердаха элбахте, ди? Ба, хем балай дал баха кедже. Оны самалина лахат, уже сидят. Малина не меси хиджабит бу сенне бит кевенна үлген сиввеф. Без курсовых бут, курсовых бут, куда я там без тех мы тебе вету вела, паранка ракара курсовых бут. Он на ике курсовых так бут. Бо бою пятица павлика тан, а ты вас бут без курса на, куда я мы тебе вела без мыт, мавать няктов. Это в курсовых. Куда я бедили была. Куда я бедили мы тебе вот. Бабы мы тебе. Это и тачки. Ага, то бы было бы на таханга и тебе было бы теми. Кувалика, ты хен, и ты петин тют без свободы. Эй, кувалик, ты говорю, как это стало? Где? Кувалик, ты где? Кого мы где? Кувалик, ты потом была на май игра, май алтотуга, белый дах ты ватаев пот. Эй, и там потом было ралар, было ралар. Матю. Ладно, дорогая. Ты куру. Был вин без кубовик тарата вид. Был вича агаятты вид. Был келгеном ими бейте туахон ол бута. Келетка ты мне? Келетка, ага. Прогулочный. Прогулочный, да. Ки хэту я тахара вид тахи токандру. А, сон тахтаг инда, шабай. Мандык бігі көхкөхе бахит. Көхкөхе бахит. Ага. Тәрі күнді көрәтшілер білеген қылғыс реклама тұқтық қайын ол кәнне қалғы әме көрін еқпіт. Беребетін қалған еқпіт, ол күрді білеген оғырот тұғынан кәпсет еқпіт. Антын Наталия Николаевна бұйыл бұ қайын тәрбіқ оғыроту. Ото тоа кога го вона навода хататвот помидор, субјекве, морков, огосо, балатен укуп, бастахуне, некоја кои тухтави оваттвот. Се вземаје некоја оваттвот. Ото дигнем бранга на веќе бах. Оно бидејте увод катал бат бован он тон ткиот. Ја ота. Сајнга сајнга вадо пробате ген хок. Оно новиен. Са биде ханга тухтави ген балатен баво бавех патен багавот. Балда. Ги, оно бълите. Оғысыны тұн сәбін оғық еті біт, ұжын нада ел болу біт демек кедір. Оғысыны баға сеті біт. Сәп-сәп. Бұйыл бәл обаға деймет, еті тіркіпі обатты біт. Бастығы ме аткырбайым. Ме бастығы біт. Оны қайда құл үйнен әрі? Оты бұл манда хен мәлчі күлдік. Бұл ман ол хен ұрақ біт, мәлчі күлдік бұл. Бұтыралар. Оны бәбі бәппіт бұрайды ұбаты ғаты. Оны құлбыра, бұл қаңы дері үйін ұқтағы, хит ұқтағы? Қар түйер дебейін, хит әвені. Бұл бұрты бастықы бұл обарағым мұт. Бұл қаңы олы олырды. Кетен көр ұқтып деп. Ютубына көрі әме, әйті бұсталы ғатағытым, ұғыныттан әме. Қонлықтарын Әме құттыз көптеген олардың барын тұқтапына ханға хамағы әті олардың денер хеметін береген жүптері оны қайық бұты. Үлін оларды ұлпыт. Онтық оқаты үйін әті. Азыптар әйті таққаликтер бұл мантық әтәрі әйті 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 әй
Деген үксін келгенім занимайса кіндір көргіттарын күтті. Мен бұл бағаны бірі нәр консервация дейбіт көрдік өттінен. Аааа, нәші кейде? Ағылыру қырындақтаттың өліға береді. Ондайты бір етемеді. Бұл үкі көргіттарым бұл маңнайтыр туарың ұр бұттыра. Бұл ме диебілі патологын тоқтыра қалып бұттыра. Абрескалары. Оны ме манна сағылан тұр бұл пө Оно хай товар на сашлыку на хотите. То есть пехиска вас как ходят на вид это. Ходят на тере, тротуара он рог путь, на тротуара обитре. Городского манна. Блин, ну ладно, на бедре, уханалла. Инструментно, не так бедре, за просто еще и байдук тут талла. Шуру поверт, нам тут талла, роскома хайалла. Роскома, которые ревелюллер. Роскома, которые ревелюллер. Подогонюкта. Әвілән іштен әлі. Балтын тәбістен кіттіған үлбәні әлі әккастан батты. Бұрауы тәрхан күлілі. Аталғы біғігі, онны бәхіс ұчастақтар жие барыты, манна кәдір бітігі. Онны барыта ұрағы әхіреті, манна тоқты хуғаты. Біғі кәдір бітігі. Ini kita bihi mana kalian beramut mana wotos toba tahuata kim nane huata. Mana kalian makuran nak hidgil bukit tutta nera mana kim nane alak suy batiradian. Itu wonisulak. Itu dam bagin huata bukwartal in pira kwartal huata. Mana bara wajda huata tuhta huata. Itu bara wajdari in bahang kalil riki in hulbul. Itu bara wajdari ganan itu tuang karmuska. Мені күрмұшқа тәл баға біттегі жән, күрдіққа. Күйім бара өйдірі көлелдер. Олар ахы туақ, бұрды күтан бері бітті. Бері кеуіз. Оны сөй кастер бар де, баға тоңыр бұл күрді. Кастерші. Шашлықты зір көз бұл аттағытты. Кастрюш, кастрюш, а где нам что будем были? Оллам был, колыта. Вон эти машины, эти, вот такой ты мира на воду будем. Вон огнеопорные, эргит пятими, кастрю ты еще волнуйте. Кипятина. А, кипятина, огнеопорная кипятина, которым аккуратно волнуйте. А то вон без туак были, хотя и на кабли, только я не оттуман дилла, хотя и на кабара алыйден. А так у казана олар бізі неделя біз деген бұхарана хатап казана алығына білілді. Үші дәк болаға деп? Сиенк, сиенкіл біті. Хәп-хәп. Маңында кересла бөте, адирамдай дентен хала бұтым. Әме ютубтан кірем бі, әмсүр бұтым, ұрап бұта, өр бағы, хүджен-хүджен тұтам ба, ханаға. Че, біз тәңір оққа дейін бұңыр бұт. Манола хаттында атақын чорычы дәрінгі яғында. Атақ қайтыр ама. Құмара оққа. Құмарда қайтыр бәтті. Жібайды. Өнеті туақ катушка нөңір бұпыт. Өт проводан катушка тұна. Әне мен әне мен бір хыл күрді күппіте мен. Қайда туақ атағары бітті. Өнті әне мен ютуб көкірімді. Бесет күн Ұстулдан ең оңыр бұты. Ана сашылық бұғырамай дөрінне ағы бұт. Күйінеген үші хас. Чүң өчіктерінен өмін үші байдыпен олардың келістейді. Сидене дейді. Табурет көнді. Разы, дөр ағы бұт. Атын, бұл ұхай бағыт туға квадратурата қасыны? Вонтет отайды. Сөп-сөп. Бұл маңында қаламын ұғаттан көбі әбді. Ахан бетті бүт қаяндағын балдың әйілде өңетті ұғаттан көбі әбді. Ошо білі сейгіл бәт қаябат білі үнек ұстуған негізді бұл. Оны білі асастырға білі жеттен тасқайдағаққа қаябаққа білі үйдіттен білі маңында қаян ұдобнай. Бұл шашылықтан? Шашылықтан. Шашылықтан көбілге қайылға, ахилген маңында білі ұдобнай. Бүтігер туақ ахил сиван ұстабыд, онны білі ұстол вақпыд.
Оно бир ай мактасына ай манна көсөчүбүт, огостор бутун бир. Сайынын манна өкөбүстак бут остор бутун тахабыт, скамайка бутун тахабыт. Оны эти бир күнтан кабыстан эген жебит курдук, гаваша хекер пока тууабыт. Улахан остолду. Улахан остол. Эме келгеним Кыргызстанга катта бейдон болбута. Каптаганна. Оны бирин көбөк бут. Ай, ну что, кучу улахана ведь, да? Скамейка, да, столу. Мана, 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 сайнын, гаражка хигар хайот. Гаражка хигар мана гаражка хайот. Сайнын бывана бу мана бу гаражка, потому астана бут. Мана бу подделкалар бута наалы бута оларын кейден, алтан ира. Ой, ага, чарай кайна ра? Бу, ага. Мана, кыру. Көрдөрүң ары. Бубедер ройдулар, бужиганялылар. Ты наш ведь. Мен бугагы разделочный доскади. Ага. Мы болла ана пирограмма ден бу точечный ройон ро. Ага. Мен бу ройдан бужиганялылар, менде эти подоконник. Кыгыны. Ага. Эле менде машина бу турар ине кыра аспай ол бугер. Бус була. Ошто бу мендик. Эти улахан кыс бугар мендик. Кыргыз уруйдур, выжигание лыр, тогарон биле быхылары неме жондор төтүп дебит. Копируйт дуу деген. Бүдин да масланны бехиллекте. Антыка вот или витти бе. Уруйдама пирограмма мында уруй болуп постепенно кына. Ал кенде арын хатылыкта. Бүле ле мяса гинди. А чүгай или витти хата, ди? Бардын тухата харын херев түрте. Кыргыттарым дырыктан алды. Тырыктан бу күндік өрәчілер бу нәхендері хенен жарықтақ, бәлір аян тұтан қайдақ атылырынан, қайдақ табыларынан оңырыр. Бу үші бай ұлжеттаты өттен ға астынны бұд, кеннер бұ оларыны мек өрәдіктерттен үліға бередәлері бет, олыс қайға бұллақтен қайғыбын оны беребет. Тонына келер анығысқы береге көрсеққа дейді. Лука Лукич, она Наталия Николаевна Джекерген, Джокуской курат, сон сатал оройын оролық сүйбіттіра бір сыл болбуд. Оларын кейі көрдіғына қасы мәсілін оларыр күддік тергенлерін ебітінні оңғылын, қайыстыбы иттен, ұхайбаларын толарын әрелер. Кенелер жерлерін тұптығыт материалларын тобақтырын туғаға тахаран бір тәлбеға оңыстығыттар. Оғыларын кірір дақтареттен бұтығынны рысылджан, үләғі өйеретен, білген бары истенелер, уханалар, әлбағы сатығылар. Энікетін өссе да саңа мебеллері оңыстон, үйнәйі лұрдор, бағасан алақтар.